Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa man wala, wa ba'd. Fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ud'uni astajib lakum. Sadaqallahul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 14 wán jinis, ziín bonda ókkole ektiyar goille bonda íba nize hefazotot tái faribó, ar bonda íbar amol ó hefazotor modde táibo. 14 wán jinisor bútore ek lombor jinis óilde dua. Dua goródde tákile manúic íba nize hefazotor modde tái faribó, íbar amol ó hefazotor modde rakí faribó. Allah subhanahu wa taala formaiye, "Ud'uni astajib lakum", tuáñra añár hañsé dua goró, añáttu dua goró, "astajib lakum", añí tuáñrar duaré kobul goijjúm. Dui lomboror modde síkka dilor sañte Allar uore bórusa gorón, Allar uore tawakkul rakón. Allah subhanahu wa taala formaiye, "Inni tawakkaltu alallahi rabbi wa rabbikum." Añí hámaká Allar uore tawakkul goijjí, zibá añáro Rob ar tuáñraró Rob. Tin lomboror modde hár jinis Allar hañsé amanotor modde rakón, Allar amanotor modde rakón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Innahu iza stawda'a shay'an hafidhahu." Allaré honókkan jinis amanotor modde dile Allah subhanahu wa taala cíyanoré hefazotor modde raké. Sair lomboror modde Allaré hefazot gorón, Allar dinot, Allar awamerot, Allaye mana goijjé de cizot, Allar hududator modde Allaré hefazot gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumare formaiye, "Ei fua, añí toré hoekkán hotá cíkair, kintu ek lomborot, ihfazillah yahfazka." Ei Abdullah, tui Allaré hefazot goribi, Allaye toré hefazot goribo. Fañs lomboror modde Allaré fúañti rakí, Allar moiyot loi, Allaré sáñti rakí, Allaré sáñti banaiyóre kamiyabiré hásil gorón, yáni Allaré sáñti banon, Allaré sáñte rakón, eka buli no tháron. Allah subhanahu wa taala formaiye, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuáñra zeçé óiba ógoi, Allah tuáñrar fúañti asé. Só lomboror modde gunáre cúri don ar bicí bicí istigfar foron. Allah subhanahu wa taala formaiye, "Wa ya qawmi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi." Ó añár koum ókkol, tuáñra tuáñrar Robor hañsé bicí bicí guná maf só, ar tuáñrar Robor hañsé touba goró. Háñt lomboror modde bicí bicí Nobi sallallahu alaihi wasallamor uore durud foron. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Man salla alayya sallallahu alaihi ashara." Ze honíki añár uore ekbar durud foribó, Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar uore 10 bar rahámot goribó. E durud córifor zoriya híbar perecaniré Allah subhanahu wa taala dur gorí felibó, híbar guná hátaré Allah subhanahu wa taala maf goribó. Ancto lomboror modde solatu duháre foron biínna. Nobi alaihissalatu wassalame formaiye, hádise kuddusi, Allah subhanahu wa taala formadde, "E boni Adom, añálla buliyóre tuáñra dinor cúruttún sair rakát nomaz foribá, añí tuáñrare dinor ahéri fán añí tuáñrare hár buraittún hefazot rakíyum, añí tuáñralla buli kafi óiyum." Cárehul hádis ókkole e sair rakát ibáttún solatu duháyo murad loiyé. No lomboror modde Suratul Bakarar ahéri dui ayat, Amanar Rosulu ibáre foron. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, ze honíki Suraye Bakarar ahéri dui ayatoré foribó, fura rait e ayat dinuwar zoriya Allah subhanahu wa taalaye manúic íbaré hár buraittún hefazotor modde rakíbo. 10 lomboror modde hasbunallahu wa ni'mal wakil ibáre foron. 11 lomboror modde házinna binnar askar ókkol ziín asé, iínoré adai gorón, iínoré foron. 13 lomboror modde, 12 lomboror modde dor lage de endilla ciz ókkolottún Allar hañsé fana magon, Allar hañsé fana lon, Allattún fana magon. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, ibáre bec bec foron. 13 lomboror modde cúba lage de endilla ciz ókkolor modde solatul istikharare foron. 14 lomboror modde háñttuwa Modinar hájur hon faille, hádisor modde aiccé ze honíkiye biínna zodi háñttuwa Modina Córifor hájuror hát dóito gile manúic íbaré hé dinor modde jadu ar bicí nuksan gorí no faribó. Allah subhanahu wa taala mui edde onora bekkúnoré e 14 wán jinis iín ektiyar goríyoré nizeyó Allar hefazotor modde ar nizor amoló Allar hefazotor modde rakíbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.